Nyan. Watée jak Iblih bak Nabiullah Adam, jikeuih, jirudah, jikheun, "Kah Adam, kah manusia, meunyoe leubeh can wajar kah leubeh lagak daripada kèe, nyang wajar kèe beuleubeh." Ka ingat, meunyoe kèe kah leubeh, kèe han kuikot. Han kuikot kah. Tapi nyoe kèe leubeh, ka ingat, kupanco keuh. Nyan kuasa di geutanyoe manusia atau Nabiullah. Ya. Hingga watée woe Nabiullah aneuk nyoe Iblis dan malaikat nyang laén, seubahagian neuyue relief lé Allah bak malaikat. Geurelief, geukrot dan beukasan ia Abah Iblih, meutamah cantik, meutamah lagak. Mungkin dam hana jirudah lé Abah lé Iblih, nyang keuh bukan-bukan rupa geutanyoe jinoe. Ya. Jadi, teupat jirudah ia Abah Iblih geupinah lé malaikat makin meutamah cantik. Jeuet meunyoe geutanyoe ureuëng jidengki lé gob, geurangkat deurajat geutanyoe meuleubeh. Lé Allah derajat dan pangkat dunia dan akhirat. Kemudian, Allah Ta'ala menyatakan bak malaikat, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn akan peugöt dalam bumoe nyoe sidroe khalifah nyang atô bumoe, yaitu Nabiullah Adam atau geutanyoe manusia. Geutanyoe makhluk manusia nyoe raja makhluk. Geuseuôt malaikat, "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ya Allah, na neujak peugöt Adam sebagai khalifah bumoe manusia, jimeuru jipeudeuh makanan, jimeuru darah, jimeupaki. Sekiranya neupeugöt kamoe malaikat ék meuibadat keu Droeneuh uroe malam, hana pajoh makanan kamoe, hana deuk, hana grah, ék sabe-sabe meuibadat. Neupeugöt manusia seumak donya. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Nabiullah Adam neupeugöt, neubri ileumèe lé Allah. Ubena nyang geutanyoe pakék di ateueh bumoe, boh model bajèe, ija, trok bak teupé, pingan, dan peugah nan dan muphom manfaat. Ya. Tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Neuba teuk nyan keuneuk beulangong dikeue hadapan malaikat. Meunyoe gata neuk Hawa keu khalifah bumoe, ci peugah peue nan nyan dan peue manfaat. Nyan sabab syarat duek lam bumoe musti teupeue atra nyan, pakék atra nyan. Malaikat hana meuide. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Malaikat hana meuide ban ka teupeue ka salah jalan. Qalu subhanaka, maha suci Droe, ya Allah. La ilma lana, hana ileumèe nyang geubri kamoe keucuali phon Droe nyang ka neupeurunoe nyan keuh nyang jeuet kamoe. Mengatakan lé Allah bak malaikat, يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Malaikat, "Hai Adam, ci peurunoe sigoe malaikat kanot tatagon bu, nyan tapajoh. Nyoe beulangong teumpat tadong kuah, nyoe caprok bak tapi asam, nyoe batée neupih, nyan tayampu bu ngon kuah, tatuboh eungkot, nyan sigala-gala. Nyan na geunteut rayeuk, na geunteut ubit, abéh geuatoe sigala-gala." Walaupun jinoe baru takalon lam dunia, tapi masa Nabi Adam abéh geupeubuet malaikat. يا آدم أنبئهم بأسمائهم. وقال، فلما أنبأهم بأسمائهم, watée ka geupeubuet malaikat lé Nabi Adam, قال ألم أقل لكم إني أعلم ما لا تعلمون. Kan ka lôn peugah, hai malaikat, gata hana tateupeue nyang lôn teupeue. Peue nyang ilôn lôn teupeue tujuan gata, peue nyang ka lahé dan peue nyang ka sôk. وإذ قلنا للملائكة, kamoe kheun malaikat, "اسجدوا لآدم," sujud lé gata mandum bak Adam. فسجدوا, maka sujud ubena malaikat, phon sujud Jibril, lheueh nyan Mikail, lheueh nyan Israfil, Izrail, lheueh nyan ubena malaikat. Ya, إلا إبليس, kecuali nyang han sujud keu Nabi Adam, Iblis. أبى, enggan jih, واستكبر, takabur. وكان من الكافرين, dan jih teumasok ureuëng nyang ingkar peurintah Allah, nyang kafé ureuëng keu Allah peukara peurtama jih. Ka kheueh watée nyan neupeumurka Iblih lé Allah. Nah, karena duna treb sujud malaikat keu Adam 100 thon. Neubi pandangan lé Allah keu Iblih, "Hai Iblih, pakon han kapatéh nyang lôn peurintah?" "Ya Allah, neupeugét kée bak lidah apui, neupeugét Adam, si Adam nyoe bak tanoh, sagoe apui ngon tanoh, ya Allah." "Hai Iblih, meunyoe kah han kapatéh lôn, lôn peumurka." Murka, murka keudeh bak sangét ka meulungkop. Ya, bermacam-macam pandangan tetap hana. Hana keujam that Allah neubi tempoh 100 thon. Ha, beudôh malaikat, ka trok 100 thon beudôh. Maka geupeumurka Iblih, geuubah rupa, geurupa nyang cukup brok Iblih daripada awai geuh, geupeubrok. Ya. Maka malaikat geusujud sigoe teuk. Jeuet pat dua boh sujud, sujud nyang peurtama patéh peurintah, sujud nyang keudua syukur nikmat Allah hana murka. Ya, jeuet teupat soe nyang sujud dua boh sujud inoe nyang bak soe pusaka? Hah? Bak malaikat tamong syurga. Soe nyang han tem sujud dua boh sujud inoe bak soe pusaka? Bak Iblih. Tamong neuraka lagée Iblih. Ya, nyoe keuh peureulée geutanyoe, peureulée tabeuet hidayah tateupeue makna Quran, Allah Taala geupeumulia geutanyoe ngon na iéleumé. Nyang duek hebat malaikat, geuyue sujud bak Adam, karena, peue sabab? Karena na iéleumé. Mulia sidroe-droe hamba deungon na iéleumé Allah. Nyan na peureulée peumulia, beuet iéleumé Allah, dunia dan akhirat mulia. Jeuet tasambong keumbali. Jadi, watée Nabiullah Adam droeneuh nyan, masa nyan neupeutamong lam syeuruga. Sidroe Nabiullah Adam neutamong lam syeuruga. Ubena manusia nyang akan treun lam bumoe geupasoe lam rueng Nabiullah Adam. Watée nyan, ya, nyoe keuh faedah tabeuet Quran nyang hinoe keuh takalon keudroe teuh langsong kiban geuceurita lé Allah. Nyang tabatée takheun Quran, watée ka tatem beuet jeuet ilmiah usul fiqh, ilmiah bayan, ilmiah ma'ani, ilmiah mantiq. Ya. Di antara laén, Allah Ta'ala menyatakan, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dzurriyyatahum." Masa nyan ubena manusia nyang tamong lam rueng Nabiullah Adam, na manusia keuturonan dari Nabiullah Adam. Masa nyan neupeuteubiet Bani Adam nyoe nibak lam rueng Nabiullah Adam, geupeuudeb lagée udeb jinoe beurakal. Kemudian, "Wa asyhadahum ala anfusihim." Allah Ta'ala neupeusaksi keupada seuluruh geutanyoe manusia, walaupun neugalom lahé jinoe di masa nyan, watée tanyong lé Allah, "Alastu birabbikum?" Hai hamba Lôn, takui Lôn Po teuh? Sot, "Qalu bala syahidna." Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Nyan ubena manusia akui teungoh nyan. Na nyang teuingat teungoh nyoe jinoe, soe na teuingat lam kawan geutanyoe, kadang na nyang teuingat meusidroe. Na? Nyang ingat Allah hana. Ya, nyan ban janji geutanyoe. Deungon meunyoe nan, sidroe Rasulullah nyang teuingat janji nyan, bandum-bandum ngon Allah teuingat Rasulullah. Geutanyoe laén hana. Nyoe keuh seubab wajéb tabeuet, mangat tateupeue ka lheueh geutanyoe tameujanji ngon Allah jameun. Watée tameujanji, geutanyong lé Allah, "Kiban gata teuhadab Lôn watée Lôn kirém kah lam bumoe? Kamoe tunduk dan patuh. Kamoe taát Droeneuh, ya Allah. Peue nyang ka neupeurintah kamoe peubuet, peue nyang neularang kamoe tinggai." Maka baru Allah Taala neumeujanji ngon tanyoe, "Wallazina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Soe nyang manusia di antara gata ka lheueh tameujanji ngon Lôn, tatem janji, tatem beriman keu Lôn watée Lôn kirém gata lam bumoe. Tatem peubuet nyang ka Lôn peurintah, seumayang, puasa, zakeuet, dan sebagainya. Tatem tinggai peue nyang ka Lôn tham. Lôn janji syeuruga keu gata nyang udeb seulama-lama, hana teubiet-teubiet lé, buet meuseunang-seunang mantong-mantong, abadan abadi. Siuroe seumalam di donya 24 jeuem, siuroe uroe lam syeuruga 1000 thon. Lam syeuruga hana lé teungeut. Jeuet meunyoe na teungeut, jeuet teungeut laju inoe, keudeh hana lé teungeut-teungeut singoh. Nyan. Lheueh nyan lam syeuruga hana WC lom. Ya. WC ék hana, WC ék hana. Meusakét pruet hana. Ya, hana lé dokto keudeh. Ya. Nah, nyan nyang tamong syeuruga ureuëng-ureuëng nyang lagak-lagak. Ureuëng tuha, aneuëk miet, ureuëng capiek, ureuëng buta hanya hana tamong syeuruga. Soe cit nyang tamong syeuruga? Ureuëng lagak-lagak. Nya. Watée neupeugah hadis nyan lé Rasulullah, neuklik teuk Mabit nyan. Oh, meupaké lôn ka tuha ku. Hai watée tamong syeuruga ka lagak ngon lôn, ka ganteng lôn, hana tamong tuha keudeh. Nya. Jadi, geutanyoe bat that beuamati aneuëk miet keudeh muda. Udang nyan hana ateueh rupa nyan, rupa nyang ganteng, nyang lagak. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ureuëng-ureuëng nyang ingkar janji nyang ka tameujanji ngon lôn uroe nyoe, lôn pasoe gata lam nuraka, lôn cabot sigala hak manusia, jeuet kheun pinjaman tujoh atra geupeupinjam geutarek balek. Tapi nyoe tanyoe taat Allah geutetapkan. Ureuëng kafé, ureuëng maksiat geucabot. Geupinah na mata, na jaroe, na gaki, sigala-gala. Nyan. Geutamong lam nuraka. Nyan. Meunyoe nan singoh di uroe kiamat, jinoe di dunia Allah Taala neusifeuet deungon sifeuet ilmu. Neuteupeue peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugét. Karena droen peugét Allah Taala geutanyoe udeb, maté, sehat, sakét. Kemudian Allah Taala Maha Adil, neukirimlah sipeuet droe saksi sidroe-droe geutanyoe. Geusorting lé malaikat, Raqib pasangan Atid, Kiraman pasangan Katibin. Ureuëng nyang gét tapeubuet singoh, geuantar surat amalan geutanyoe rot arah uneuen, tacok surat, tabaca, siat teuk gata tamong syeuruga, karena dak na salah, gata taubat. Ya, kemudian geukirém lé malaikat, buyue kamoe, buyue geukirém lé Allah, buyue jak jemput droeneuh tamong lam syeuruga. Ureuëng-ureuëng nyang teulebat. وأما الذين فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. Ureuëng peuikot peurintah Allah bak uroe nyoe, nyan geudatangkan surat nyan rot arah likot. ويصلى سعيرا. Tamong nuraka. Nyang kampu tujuan geuet jinoe, bék tamong nuraka mangat tamong syeuruga. Nyan ka teupeue asal usul geutanyoe manusia jih ban. Meunyoe meunan tabeuet nyoe mangat ék tateupati lagée tameujanji ngon Allah. Dumna luwah syeuruga nyan. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Syeuruga nyoe sidroe-droe geutanyoe, Allah Taala neuyue segera keupada buet keuampunan Allah, beutaseumayang, beutapuasa dan sebagainya. Kenapa kon? Sidroe-droe geutanyoe geubri syeuruga nyang ka meujadi seuluas langét dan bumoe, tadong rot luwa langét. Nyan, tadong rot luwa langét nyang watée nyan, nyan binan luwah sidroe-droe syeuruga geutanyoe kon ureuëng tinggi, ureuëng seudeurhana. Ya. Nyoe luwah that na, luwah that neupeugah lé Allah dalam hadis kudusi, "Hai hamba Lôn, meunyoe gata ubena gata manusia, seumeujak Nabi Allah Adam hingga kiamat, jin pih meunan, syaitan meunan, neuk peumudarat, Allah Taala na mudarat? Hana. Taneuk bri manfaat, ka Allah na manfaat? Hana cit." Neuhôi lom lé Allah, "Hai hamba Lôn, Meunyoe lé gata seumeujak Nabiullah Adam ubena manusia bandum ibadat, bandum lakée bak lôn. Meunyoe sidroe manusia lahé aneuëk jén sikureueng jeuet, berarti le sikureueng kali le awak jén ngon geutanyoe. Nyan. Meunyoe na sikureueng jeuet, meunyoe seukedi na manusia sitriliun, na jén sikureueng triliun, ka 10. Na awak nyang syaitan na 90% teuk, 90 triliun umpama jih. Nyan meunyoe mandum beriman, hana lé syaitan, hana lé sidroe manusia nyang kafé, jén pih meunan, geupeugét syeuruga seuluas langét, sidang hak sidroe ureuëng. Nyoe lôn cipta nyan duek syeuruga. Ubena manusia beriman, ubena jén beriman, syaitan hana jadi syaitan beriman. Sidroe-droe geutanyoe seuluas langét dan bumoe, keu ureuëng tinggi, ureuëng tinggi trok 700 kali nyan, trok 1000 kali nyan. Nyan meunyoe lôn cipta nyan duek barô ié laôt di ujong jaroe. Meunyoe nan, jeuet lé geutanyoe payah takheun ngon lidah, "Allah Akbar." Droeneuh ya Allah nyang rayeuk hana perbandingan. Nyan droeneuh ya Allah nyang rayeuk hana perbandingan. Nyan meunyoe geucipta sidroe-droe geutanyoe seuluas langét dan bumoe tadong rot luwa langét, ubena manusia, jén, syaitan, bandum taat, Allah Taala neupeugah tiep-tiep ka geubuet syeuruga ka lheueh keubah, keucuali hana tueng, hana tueng han tem beriman. Nyan meunyoe lôn cipta nyan duek barô ié laôt di ujong jaroe. Nyan. Meunyoe meunan, wajéb tateukheun ngon lidah, "Allah Akbar." Droeneuh ya Allah nyang rayeuk hana perbandingan. Padum goe siuroe tapayah takheun Allah Akbar? Padum goe, adik? أصلي فرض الظهر أربع ركعات. الله أكبر. Padum goe? Limong, limong goe. Nyang laén sunat, sunat. Nyang laén takbir intiqal sunat, tapi takbiratul ihram limong goe wajéb. Nyan hinan watée takheun nyan meunan kasad, ta'arad, ta'yin lam até. Ka. Nyoe bak tabeuet iéleumé Allah. Tawoe teuk keu iéleumé donya. Nyoe jinoe ka tiep tabeuet iéleumé Allah, tawoe bak iéleumé donya. Tanyoe bék gadôh taduek lam donya, beujeuet teuh cit iéleumé donya. Bék lé, soe rayeuk mata uroe ngon bumoe? Soe rayeuk deh? Rayeuk bumoe kan? Soe jaweueb? Rayeuk? Rayeuk mata uroe, ubena rayeuk? 1.300.000 boh bumoe saboh mata uroe. Nah, 1.300.000 boh bumoe saboh mata uroe. Meunyoe nan bumoe nyoe ubit, thon nyoe taseumeureubeut-reubeut bumoe nyoe ban saboh nyan 8 miliar teuk. Syeuruga seuluas langét dan bumoe tadong rot luwa nyan hak sidroe ureuëng geutanyoe. Seudangkan siuroe seumalam lam bumoe 24 jeuem. Udeb geutanyoe nyang simeunét akhirat, 2 meunét akhirat. Nyan. Ka. Beuna luwah bumoe. Meunyoe tapo ngon peusawat teuntang khatulistiwa, nyoe inoe nyang bagaih tateumeung meunyoe jak u Tanoh Suci 4 jeuem pada beda watée Arab Saudi ngon geutanyoe. Meunyoe tapo 8 jeuem. Meunyoe jiôh Blang Bintang keu Jeddah 6.311 kilo. Nyan. Berarti meunyoe teukeudi jipeukajak ngon peusawat, jitheun bék tateuntun, bék beuna siap meunyoe itheun, 48 jeuem ngon peusawat jak u haji ka troh bak sot. Bèk tapeugah model pesawat nyang peugöt lé Perancis hai maju lom dilèe karena teuga that jih ék lét mata uroe. Meunyoe nyoe, 2 uroe 2 malam pesawat sederhana taun takok tawi bumoe buet bak sot, ka trok bak sot. Meunyoe tahue kilometer padum saboh ngon lapisan, saboh sigoe putaran bumoe. 42.000 kilo ka trok bak sot. Meunyoe utara selatan, 40.000. Ureueng ahli ilmu ukur. Ya, padum nyang ureueng ka lheueh ukur bumoe. Soe na ukur lam kawan geutanyoe sinan. Hai meunoe, ilôn hana lé ukur, bak lôn keunan ka lheueh na ureueng ukur, ka lheueh peugah. Nah, hana 142 juta kilometer. Nyan bak tabeuet ilmu akhirat, nyan bak jeuet syeuruga, ka taukur bumoe, butat bumoe 8 miliar tapakai. 142 juta kilometer, geutanyoe peue neugara taduek? Hah? Neugara peue geutanyoe inoe? Malaysia. Peue that? Indonesia. Meunyoe takheun Indonesia, padum lampôh, luwah lampôh Indonesia. Padum lewat tanoh. Dari Sabang ke Maruke, Sabang titik nol ke Maruke habéh. Padum kilometer? Sabang nombor bumoe 95 titik bumoe, 5 keu khatulistiwa, dari Sabang trok NID Cut nyan 5. Meunyoe keunoe NID Cut keunoe ka 4. Ya, sehingga ke Medan ka 3 dari khatulistiwa. Meunyoe keu Maruke, 141 titik bumoe, 6 keu selatan. Padum panyang? 5.245. Atau na neupeugah 85, hana masalah di urusan. Ya. Ka padum na luwah? Geutanyoe padum na luwah? Lampôh Indonesia padum? Soe na adik-adik nyoe dia? Mantap. News, news. Ya, 1.900 kilo. 1.000.900, hana trok 2.000. Meunyoe Saudi 2.015. Geutanyoe nomor ke-13 dunia. Padum luwah jeuem di Indonesia? Ya. Ya. Toh nanggroe nyang paleng luwah? Toh nanggroe? Toh adik? Hai kan na ureueng baca tulah sinoe, soe na. Padum? Ureueng peulajari atulah kana bèk-bèk teupeugah jih. Ya, negara yang terluas seperlapan bumoe Rusia. 146 juta penduduk jih. 11 boh jeuem, geutanyoe 3 boh jeuem. Jadi ujung timur ke ujung barat 11 boh jeuem. Nyan, 73% bumoe Asia, 27% bumoe Eropa. Jumlah luwah 17.000.125 kilometer. Seperlapan bumoe. Ya. Yang kedua tu Kanada. Kanada agaknya ureueng di 58 juta. Ya. Ya. Saya lu kedua Kanada. Jumlah 9,9, 9 juta koma 9. Ya. Nyang keulhèe teuh awak nanggroe nyang paleng luwah. Awak teumeureuka. Awak teumeureuka nyan, kheun hana rôh lôn baca nyan. Ingat ah bangai, pian gerak nyan. Awak teumeureuka, teumeureuka ngon Allah. Awak nyan, nyan 9 juta koma 8. Nyang keu lhèe, nyang keu padum lom, nyang keu peuet awak Cina, entah kalon Cina lukit mata jih. Ya. Jadi Cina saja Cina, Cina nyang Cina. Nah, duna 9,5. Ya. Nyang keulimong soe awak Brazil 8,5, jun ukeuen di Rusia. Nyang tanyoe keu 13. Watèe tajumlah 142 juta, 2 juta kilometer. Meunan cit penduduk di tanyoe. Duna penduduk Indonesia, jinoe 280 juta kilometer. Dak hai kureueng bi usau keunan pane na paih that. Ha, karena takira beungoh nyoe nyoe, sideungoe singoh ka lahé na meuseutoh ribèe ureueng. Ha? Nyan han, nyan. Jadi, tanyoe ureueng nyang keupeuet le di donya, 280 juta. Ya. Masa lôn jak sikula, ilôn peugah bangai lôn laju, hana peugah carông-carông. Ilôn lôn teumeung jak sikula, lah lhèe SR, teubuka. Masa Soekarno, thôn 61. Ya, duna penduduk RI lam nyan 96 juta. Sumatera 12 juta. Nyan, Kalimantan 4 juta, Sulawesi 7 juta, Jawa 65. Ya. Duna lôn tamah jinoe, nyan dum dari 61 takira keu thôn nyoe. Ya. Aceh nyoe Sumatera 12 juta, jinoe Aceh dan ka bacut kureueng 6 juta, 5 juta setengah. Ya. Jadi, meunyoe meunan, nyang awak nyang paleng le lam donya toh negara. Awak Cina, 1 miliar 412, 22. Nyang keudua awak Hindia, awak Heng. Ya, Hindia. Nyan 1 miliar 4,12. Mungkin thôn keue dua thôn teuk ka leubeh le India. Ya. Nyang keulhèe baru awak Amerika, 333 juta. Nyang keupeuet baru Indonesia. Nyang keulimong baru Pakistan. Nyang keunam Brazil. Nyang lhèe nyan baru, ya. Meunyoe duna penduduk Indonesia, rata-rata tasipat 141 droe lam laôt-laôt, darat-darat, negeri, nyoe takheun 141. Meunyoe awak Cina, 148. Ya. Bukan. Nyoe bèk salah, nyoe tinggai teuh bèk yo keuneuk bak tapula padé hana teungoh naleueng. Ha? Watèe tapula na padé, teungoh tapeugah bah, peue takira nyoe. Sabab geupeugah syurga seuluas langèt dan bumoe. Bumoe 8 miliar teuh tacok jinoe. Udép teuh 2 seumeunét akhirat. Boh teukeudi jikaya geutanyoe. Na sawét teuh 20 ribèe ton, na 2 hektar. Na méuh teuh 20 juta ton. Uroe tamaté. Padum nyang geubri geutanyoe? Ha? Padum? Na 2 meter kali 2 meter kan? Nah, nyang laén tinggal bak sawét. Ya, tinggal sawét. Ya. Na méuh teuh, Hana super power lam Amerika. Ya. Super power masa Nabi Nuh 900 thon yaitu bumoe. Ya, Nabiullah Nuh nyang takheun surat Nuh. Macam neuba nasihat, neupat agama, neuklik, neupakat, jibloh-bloh bermacam cara. Saboh malam, meudoa bak Allah, "Ya Allah, umat lôn beuitem tamong Islam." Neuwahyu lé Allah. Ya, lam surat Hud. Nyoe keuh jeuet, geutanyoe tabeuet Quran, tateupeue asal usul dan ilmu nyang mendetil. Neupeugah lé Allah, neuwahyu lé Allah, "Hai Nuh, bék lé talakée, awak gata han item lé meuiman." Ya. Ya, watée neuwahyu lé Allah meunan, ya. وأوحي إلى نوح أنه لا يؤمن من قومك. Geuwahyu lé Allah keupada Nabiullah Nuh, "Nuh, han lé jimeuiman, han sekali-kali lé jimeuiman awak gampông gata, keucuali إلا من قد آمن." Keucuali ureuëng nyang ka lheueh meuiman ngon gata padum-padum droe, 80 droe, 80 droe. Watée geupasti lom lé Nabiullah Nuh. Ha. Barô geumusu sikrek Nabiullah, barô geuteubiet nuklir Nabi Nuh. Ha. Geuteubiet nuklir Nabi Nuh. Neukheun, "Ya Allah, meunyoe jih han item meuiman lé kawöm lôn, neusamak encik-encik keunoe, neusamak encik-encik," sigoe geupeudeuek nuklir. Ha? Beupeugét mitra. Lheueh mitra, meusikan droe han seulamat. Nabi, na hebat nuklir Amerika inoe. Hana. Jeuet nyoe tanyoe hana tabeuet, taikuti ileumèe dunia, meukhot-khot yo teuh. Nyoe inoe, takalon awak-awak beuhe, dum panglima, dum jenderal-jenderal, ka menteri, ka menteri, kupiah jinoe. Peue sabab? Meunyoe jadeh nyang prang rot déh Cina, rot déh jidong nuklir Amerika di Australia. Berarti keunoe geutanyoe rhot nuklir Indonesia. Meukhot-khot yo. Ya. Ha. Ibarat Allah Taala, kafir itulah sehebat empung angkabut, sehebat empung rambideuen. Empung rambideuen watèe tapinah empung rambideuen keuneuk na khanduri, seungat mandum. Kehebatan Amerika, kehebatan superpower, adidaya, adikuasa, tentara raksasa, tentara PBB, polisi dunia, bermacam. Tapi ibarat Allah, al-angkabut. Na peureulèe beuet nyoe, jiyok ngon panglima-panglima ngon nyang jenderal nyan, kok yo nyang ka khot. Paki nyoe jai perang awaknyan. Nyoe taduek ngon Quran. So, empung rambideuen. Ya. Empung rambideuen, kok yo tu. Keubah iya. Nyan, ibarat lé Allah dua pue awaknyan tamsilan ureuëng hana meuiman ngon Allah, duna keukuatan, dum keukuatan meurumoh empung rambideuen. Ya. Takalon hebat cuma superpower Namrus. Watèe Nabiullah Ibrahim, watèe ka bri that, ya Allah neupeudeuh teunaga droeneuh, ya Allah, sabab angkuh that. Namrus seuumpama nyawa, geukirém laju jamok. Meunan cit Fir'aun, meunan Talut, Talut ngon Jalut masa Nabiullah Daud. Ya. Ka na yo teuh. Nah, meunyoe tatem baca Quran, tadeungoe nyan, nyan. Paki nyoe, sineuk nuklir, hancur dunia. Ya, kan? Meukat-kat yo. Nyan negara yo. Ka. Rukon iman padum boh? Nah.